urahomba. BMBC Group nishira hamwe rutura yubaka rigaca rigurisha amazu kuva mu bihumbi 2012. BMBC Group ririko rirubaka amazu mu gisagara ca Bujumbura, ibigwati vy'amazu meza cane hafi uburari igihumbi. Umve tubahonje, BMBC Group iriko yubaka ibigwati vyagutse cane, usangamwe amazu amajana n'amajana. Harayasozewe inkino mpuzamakungu zo koga mu karere ka gatatu zari zatanguye kuri uyu wa gatanu igenekerezo rya 22 Munyonyo uyu mwaka turimwo mu gihugu c'u Burundi. Ibihugu bigera kuri 5 nivyo vyari vyitabiriye izo nkino mpuzamakungu, harimwo igihugu c'u Burundi ari naco cari cakiriye iryo higanwa n'abanonotsi bagera ku 28. Hari hitabiriye igihugu ca Kenya, igihugu ca Uganda, igihugu ca Tanzania n'igihugu ca Sudani. Muri iryo higanwa mpuzamakungu ryo koga mu karere ka gatatu, Ubuganda bwafashe ikibanza ca mbere, akurikira mu kibanza ca kabiri igihugu ca Tanzania, igihugu ca Kenya kiza mu kibanza ca gatatu, Uburundi bufata ikibanza ca kane, nayo Sudani iza mu kibanza ca gatanu. Kasiya Basogomba arongoye ishirahamwe ryo koga mu Burundi yarashimiye leta y'u Burundi biciye mu bushikiranganje bw'inkino kuba barashoboye kwemera kwakira iri higanwa mpuzamakungu ko ryobera mu gihugu c'u Burundi. Ashimira kandi abarongoye akarere ka gatatu muri Afrika kuba nabo bahisemo igihugu c'u Burundi ko cyo kwakira izo nkino mpuzamakungu. Ganira Credis umwe mu banonotsi mpuzamakungu b'abarundi bari mu iryo higanwa arashima ko iryo higanwa muri rusangi ryagenze neza. Nibaza yuko ikintu badusubije cyane ari amaentraînement. Mugabo ngaha mu Burundi two turagerageza kuduza niveau yacu kugira dushobore kuzotsinda cyane kandi twasubira kuorganiza competition nk'iyi, ariko ku bwanje nibaza ko byagenze neza cyane gose. Je natanguye mfise imyaka 4 kuri piscine ya Mesdes des officiers, hanyuma mfise imyaka 12 niho na change mu maclub ntangura kugira imimenyerezo, hanyuma buke nongera niga narabibandanije. Nari mfise umuryango wanje washoboye kumba hafi kugira nshoboye kwibandanya, washobora kunsutena ubwo vyari bigoye cyane, igihugu nticadufasha gose, ariko nari mfise abantu bari hafi umuryango wanje, abagenzi, abakoci n'amaclub bashoboye kumba hafi kugira nshoboye kwibandanya amashuri gushikaho nashitse ubu. Hanyuma ndaronka ico bita bourse kugira nshoboye kuja kwientraîner muri Senegal, ubu naho ndi mu France, nkaba nundi ko ndabandanya. Ico no hano no kubandanya ndazwa ibintu byinshi bigoye ngaha mu Burundi, byarangoye cyane gose, ariko perseverance ni ikenewe kugira umuntu ashobore kubona ivyamwa mu bintu nabaye karakora. Nico vura amaconye neje cashoboye gukora kuri jewe, nibaza ko ico no bahanura nanje. Uhagarika sindamenya neza byari nzohagarika, ariko nzobigumamwo peut-être en tant qu'athlète canke mu nazofasha fédération, uko atari twe tubigize nta wundi azobigira. Turasunga mu Burundi abantu benshi twasavye ko badufasha ntibabigize, ariko twe tuzobibandanya que ça soit nk'umunonotsi canke umuntu azotwara fédération. Atwa nzoguma ndi muri ivyo bintu nyene. Donc ico twosaba nuko leta vyeyi yoshobora kwipredisposa kugira ishobore kudufasha, kuko tutari kumwe na leta vyeyi nta nakimwe dushobora gukora. Ico gituma ubona ibindi bihugu iyo baje baza ari benshi, baza biteguye, nuko bafise leta yabo mufasha kandi basutena kugira bashobore kugira ivyo ariko aragira ubundi. Classement général ngaha araba twabaye abavandere mu gihugu cacu, tukifo ko bakimenya. Jewe nubwo nawe natsinze jewe ndi kubwanje, ariko nous sommes une équipe, turi gihugu. Classement général turabavandere, umva rero ico gituma nshaka kuvuga yuko turakeneye abavyeyi bacu, iyo mvuze abavyeyi leta vyeyi yuko kwipredisposa ikakora akazi kabo kandi kaduha ibintu bikenewe kugira dushobore kwientraîner, hanyuma dushobore guperforma, hanyuma dushobore guteza imbere igihugu cacu, kimenyekanwe gikundwe n'abandi bantu bashake no kuza ngaha kwera twebwe
dutsinda. Jeanne Niyonzima umuyobozi mukuru mu bushikiranganje bw'inkino yari yaserukiye umushikiranganje arashima ko Uburundi buriko burizegwa mu gutunganya amahiganwa mpuzamakungu ahavuga ko yose yagenze neza akamenyesha kandi ko leta y'u Burundi izokwamikora ibishoboka byose kugira ngo ishigikire inkino muri rusangi. Ryari higanwa ritunganije neza cyane, igihugu cyari cyavyiteguriye neza cyane kibicishije mu bushikiranganje mu byo bucejwe harimwo inkino. Ihiganwa ryatanguye mu mahoro no mu mutekano ryongera risozerwa neza. Kabaye akaryo ku bantu bavuye hanze batandukanye ko kubona Uburundi ko ari igihugu gishoboye, igihugu gitekanye, igihugu gitembamwo amata n'ubuki, igihugu citunganije kubera ko si n'ubwa mbere cyakira inkino mpuzamakungu. Murabizi ko nk'uyu mwaka nyene igihugu cy'u Burundi kibicishije mu bushikiranganje mu byo bucejwe harimwo inkino cyaratunganije ihiganwa mpuzamakungu ry'umupira w'amaboko umwe bakinira ku musenyi volleyball beach. Cyaratunganije kandi n'urukino ihiganwa ryo gusiganwa mu mamodoka, kirongera no mu minsi heze kiratunganya urukino rwabaye rwiza cyane rwo gusiganwa ku makinga, rwari urukino abigeme basiganwa ku makinga kuko abigeme nabo barashoboye. Rero ihiganwa ryagenze neza, nta muntu n'umwe yahakomerekeye. Ivyari bikenewe byose kugira ngo ihiganwa rigende neza byari byatunganijwe, byari byarondewe. Uburyo bwatanzwe na leta y'u Burundi kubera ko isanzwe yarashize imbere urwaruka, isanzwe ishira imbere neza y'urwaruka hamwe n'ivy'inkino ntibisigara inyuma, navyo nyene irabitunganya neza kandi ikabifata mu minwe. Rero ikindi twabamenyesha nuko abitabiriye izi nkino, abavuye mu bihugu bitandukanye bitabiriye izi nkino, nabo nyene bagiye banezerewe, bashimye. Mwavyumvise bavyivugiye ko ari uko bidakunda bari bifuza kwigumira kuba barigumira igihugu cy'u Burundi ko ari igihugu cyiza cyane. Indongozi zo mu karere ka gatatu mwishirahamwe ryo koga muri Afrika bari kumwe n'abarongoye amashirahamwe atandukanye yo koga muri ako karere ka gatatu, bakaba baciye bagenda bemeje ko ihiganwa rikurikira rizobera mu gihugu ca Kenya ku mwaka uza, ambayo imeteuliwa kuandaa mashindano haya mwaka kesho mwezi Novemba. Murashaka kubakisha amazu y'uburaro, amahinguriro, amahoteli, amashure, ibitaro n'izindi? Egere BMBC Group ifise abaenjenyere b'inzobere kandi bo ku rwego mpuzamakungu. BMBC Group muzoyimenyera ku mazu y'akaka kandi akomeye cane ku biciro vya mbere biri hasi mu Burundi.